the last day of phase 1 campaigning in Bihar and Tejashwi Yadav's big media briefing is underway. Let's listen in. जो धान का हो या गेहूं का हो, एमएसपी पे इन लोगों को आज भी सरकार ने इन दो फसलों पे एमएसपी पे अभी भी नहीं मिलता है, दिया जाता है किसानों को, एमएसपी पे नहीं दिया जाता, उससे जो है कम ही जो है किसानों को मिल पाता है, बिचौलिया जो है उनको फायदा होता है। हम लोगों की सरकार आएगी तो किसानों को प्रोत्साहन के रूप में जो धान का एमएसपी के अतिरिक्त 300 रुपये प्रति क्विंटल के दर पर अतिरिक्त बोनस का जो है भुगतान किया जाएगा। यानी जो धान का जो न्यूनतम समर्थन मूल्य है उसके अतिरिक्त 300 रुपया जो है हम लोग देंगे, और जो गेहूं खरीद पर न्यूनतम समर्थन मूल्य के अतिरिक्त 400 रुपया प्रति क्विंटल जो है दर पर बोनस जो है उन किसानों को दिया जाएगा। यानी धान का अतिरिक्त 300 रुपया एमएसपी के अतिरिक्त और गेहूं का एमएसपी के अतिरिक्त 400 रुपया जो है प्रति क्विंटल हम लोग जो है करेंगे। साथ ही साथ राज्य में जो किसान हैं, सिंचाई जो करते हैं, इरिगेशन का आप जानते हैं जो काम जो होता है, बिजली लगता है, बिजली जो है महंगा है बिहार में, देश में सबसे महंगा बिजली है तो बिहार में। तो जो भी हमारे किसान जो सिंचाई के लिए बिजली जो इस्तेमाल करते हैं, सिंचाई के लिए उन किसानों को बिजली मुफ्त में हम लोग दिलवाने का काम करेंगे। तो ये बड़ी बात है और इससे किसानों को जो है भारी राहत जो है मिलेगा। यानी जो सिंचाई होगी वो उसका जो बिजली जो खर्चा जो होता है वो फ्री जो है हमारी सरकार बनने के बाद हम लोग करेंगे। अभी जो स्थिति है, राज्य सरकार जो है 55 पैसा प्रति यूनिट जो है लेती है, लेकिन इसको 0 कर दिया जाएगा। राज्य के सभी जितने पैक्स, सभी पैक्सों एवं व्यापार मंडल के अध्यक्षों को जनप्रतिनिधि का दर्जा हमारी सरकार आएगी तो देगी। जितने भी पैक्सों हैं या व्यापार मंडल के अध्यक्ष हैं, उन सबको जनप्रतिनिधि का दर्जा जो है दिया जाएगा। और सरकार बनने पर राज्य के जितने 8,463 पैक्स में दशकों से कार्यरत प्रबंधकों को सहकारिता विभाग से मानदेय का भी भुगतान करने पर हमारी सरकार विचार करेगी। तो ये सारे मुद्दों को लेकर के हम आप लोगों के बीच आए थे। इससे जुड़ा हुआ अगर कोई सवाल होगा तो आप जो आपने जो घोषणा की थी पहले हर सरकारी नौकरी पर, आज एक लंबी घोषणा आपने की है, लेकिन जो बीजेपी और तमाम पार्टियों पर लगातार कहाँ से करेंगे? छोड़िए ना, बीजेपी क्या करती है, वो लोग आज तक कुछ किया है? जो कर रहा है उसको भी नहीं करने देना चाहता है। हम लोग करके दिखाए हैं और आगे भी करके दिखाएंगे, असंभव को संभव में बदलेंगे। धमकी दे रहे हैं, धमकी दे रहे हैं, वोटरों को बाहर नहीं निकलने देंगे, क्या कहेंगे? इस तरह की धमकी वोटरों को दी जा रही है, नेताओं को दी जा रही है। देखिए, इस विषय पे अगर कोई सवाल है तो आप लोग जो है जरूर पूछ सकते हैं। बाकी इन सब मामलों के लिए चुनाव आयोग क्या करना है, ये विषय है ही नहीं, कोई फर्क नहीं है। आरंभ में ये कह दिया था कि ये सारी घोषणाएं हमारे प्रण पत्र का भी हिस्सा है, जो
बातें कही हैं वो प्राण हमारे पत्र में। प्राण पत्र में ऑलरेडी है। आपसे आग्रह होगा कि एक बार उस पर गौर फरमाइए। शुक्रिया। So on the last day of campaigning for phase 1 of elections in the state of Bihar, big announcement made by Tejaswi Yadav, who's the Mahagathbandhan Chief Minister face. He has said that after the Mahagathbandhan government is formed on January 14 on the occasion of Makar Sankranti, 30,000 will be directly transferred into the accounts of women. In fact, he also made announcement for the farmers. He said that if Mahagathbandhan comes to power, they will give a bonus of 300 rupees per quintal on paddy in addition to the minimum support price. In fact, he said that for wheat, they will be providing a bonus of 400 rupees per quintal over and above the MSP, and farmers will also be given free electricity for irrigation. So the major announcement was the Mahila Samman Yojana. Tejaswi Yadav said that if the government is formed, if their government is formed on January 14, 2026, on the occasion of Makar Sankranti, 30,000 rupees will be directly transferred into the accounts of women. He mentioned that the entire amount is for 1 year, which will be deposited into women's account at once. So earlier they had promised to give 2,500 every month, but now Tejaswi Yadav has announced that they will be in fact transferring the whole amount, which is 30,000 rupees. It will be given together once their government is formed on the occasion of Makar Sankranti on January 14, 2026. He also goes on to say that the people are in the mood for change in Bihar, and that the Mahagathbandhan will uproot the old government, which is the Nitish Sarkar. So he also made announcement not just for women but for farmers as well. He announced that if their government comes to power, they will be giving a bonus of 300 rupees per quintal on paddy in addition to the minimum support price. In fact, for wheat, they will be providing a bonus of 400 rupees per quintal over and above the MSP. And farmers will be given free electricity for irrigation. And we're now getting some breaking news. Politics now continues over extremist jibe by Tejaswi Yadav against Asaduddin Owaisi. And now Owaisi tears into Tejaswi Yadav. He says Tejaswi is Modi's Chota Bhai, which is younger brother. And he goes on to say that practicing Islam is not extremism, sporting beard is not radicalism, and that RJD Chief Minister face, who is the Mahagathbandhan Chief Minister face, has insulted Seemanchal. This is what Owaisi has said. Remember, Tejaswi Yadav had attacked Asaduddin Owaisi, calling him an extremist. ये मोदी का छोटा भाई बनकर अपनी नफरत का इजहार कर रहा है। ये आज सत्ता में हासिल करने के लिए और गुरूर और तकब्बुर में डूबा हुआ शख्स है जो किसी नमाजी को चरमपंथी कहता है। अरे सुन तेजस्वी, तुझे जो गाली देना है बक ले, मगर याद रख असदुद्दीन ओवैसी 5 मर्तबा का सांसद है। And my colleague Rohit Singh is now joining us with more details on this. Rohit, the war of words between Tejaswi Yadav and Asaduddin Owaisi continues, and this time this is over the extremist jibe by Tejaswi Yadav. Now Owaisi has hit back saying that this is an insult of entire Seemanchal. How do you think this will impact the elections? Well, see, it's all happening for the second phase of voting that will happen on 11th of November. The Seemanchal area, very important. It's a Muslim-dominated 4 districts of Bihar where the population of the Muslim is more than 40% in each and every district. And Owaisi for the last 10 days is camping in Seemanchal and is campaigning through the length and breadth of all these 4 districts. And obviously, when Owaisi is camping in Seemanchal, this is going to create jitters in the RJD camp, and that is what reflected
when Tejasvi Yadav, in fact, called Owaisi an extremist, and Owaisi was quick enough to latch on to this and called Tejasvi Chota Bhai of Prime Minister Narendra Modi and this and all those comments that he made. So things are really hotting up for Simanchal, and the fight is basically for the Muslim votes in these areas, and that is why we are seeing that last time also in 2020 it was the Simanchal area where Owaisi dented the prospects of RJD the most there, winning 4-5 seats in the Simanchal region, and this time also Owaisi has fielded several candidates in Simanchal. So this is the fight for the Muslim votes, and that is why we are seeing that the war of words between Owaisi and Tejasvi now really picking up just ahead of the second phase of voting, which is scheduled for 11th of November. Back to you. All right, Rohit, thank you so much for getting us all those details and for that context over the war of words between Asaduddin Owaisi and Tejasvi Yadav. Now, with just 2 days to go for polling in Bihar, the campaign has turned fiery and full of theatrics. From Yogi Adityanath's Pappu Tappu Appu jibe to Prime Minister Modi's Katta remark and Rahul Gandhi's muddy dip in Begusarai, it's a political battle mixing taunts and tactics. Here's how the fight for Bihar is heating up. Take a look at this report. आज इंडी गठबंधन के 3 और बंदर आ गए। ये 3 बंदर पप्पू, टप्पू और अप्पू के नाम पर। With just few days to go before Bihar heads to the polls in the first phase, the political temperature is soaring. From caustic insults to splashy campaign stunts, the battle for Bihar is taking every form. On the campaign trail in Darbhanga, Uttar Pradesh Chief Minister Yogi Adityanath waded into the contest with sharp barbs. Taking a swipe at the Mahagathbandhan, he invoked Mahatma Gandhi's monkey analogy, calling Rahul Gandhi, Tejasvi Yadav and Akhilesh Yadav Pappu, Tappu and Appu. लेकिन आज इंडी गठबंधन के 3 और बंदर आ गए। ये 3 बंदर पप्पू, टप्पू और अप्पू के नाम पर। पप्पू सच बोल नहीं सकता, टप्पू अच्छा देख नहीं सकता और अप्पू सच सुन नहीं सकता। Prompt came the response from the opposition alliance. ये अमेरिका से ठोकर खाए हुए लोग हैं, अमेरिका इन्हें डरा रहा है, इसलिए चुनाव में इनके नाकामी पर बहस न हो, इसलिए ये इस तरह की लैंग्वेज कर रहे हैं। इस बीजेपी में बड़े बड़े गप्पू हैं और उनके चप्पू हैं हमारे। At another rally, the India's biggest vote magnet, Prime Minister Narendra Modi, sharpened the rhetoric by calling the Mahagathbandhan's leadership tussle a katta or country gunfight. The Prime Minister not only highlighted the fisheries within the opposition alliance, but also revived the Jungle Raj debate, a central theme of the BJP's Bihar campaign. कांग्रेस और आरजेडी में घमासान मचा हुआ है। आरजेडी ने कांग्रेस की कनपट्टी पर कट्टा रखकर सीएम पद चोरी कर लिया। Prime Minister's Katta remark was met with a fierce counter-attack from the Mahagathbandhan. जिसकी जैसी सोच है उसकी वैसी भावना है और वैसे ही कहते हैं वैसे ही करते हैं। हो सकता है कि औरों को गठबंधन में जोड़ने के लिए उन्होंने कट्टा जो है जोड़ लगाया होगा। खैर हमको इस पे कोई टिप्पा टिप्पणी नहीं करना है, लेकिन प्रधानमंत्री जी की भाषा सुनिए। आज तक हम किसी प्रधानमंत्री को इस तरह की भाषा हम लोगों ने नहीं देखी है। प्रधानमंत्री जी का जो समय है वो रोजगार दिलवाने में, विकास लाने में, बड़े बड़े उद्योगों को लगवाने में लगना चाहिए।
इसीलिए मेरा सुझाव ये है कि वो एक नया मंत्रालय बना दें और उसका नाम रखें अपमान मंत्रालय। वो बड़ी बड़ी सूचियां निकाल देते हैं कि हमें इसने गाली दी, उसने गाली दी, इसने हमारा अपमान किया, तो खुद क्या बैठ के सूची बनाएंगे, अपमान मंत्रालय बना देगा। But as the war of words raged on the rally grounds, Congress leader Rahul Gandhi made waves in Begusarai. In a dramatic outreach to the Mala community, he jumped into a muddy pond, joined local fishermen and said they have always had his back. Rahul was accompanied by son of Mala, Mukesh Sahani, the Deputy Chief Minister, face of the Lions, as part of Congress outreach to the Nishad on Mala community, which makes up around 2.6% of Bihar's population. As Phase 1 voting nears, Bihar's campaign has turned into a spectacle of one-liners and optics. The real poll issue of jobs, migration, inflation are lost in complex caste churn that tends to decide which way Bihar swings. Bureau Report, India Today. And India Today's Rajdeep Sardesai spoke exclusively with Union Minister Lalan Singh on Bihar poll battle and on the Mokama murder case. कैसे ललन सिंह जी, ये बताइए, ये जिस तरह से अनंत सिंह जी को जेल में डाला गया है, क्या आप मानते हैं इससे जेडीयू की छवि को नुकसान पहुंचा है? आप कहते हैं जंगल राज लालू प्रसाद का था, वो कहते हैं आपके राज में अब लोग जेल जाते हैं। जेल जाना अलग चीज है जी। अनंत सिंह जी ने कानून का सम्मान किया है जी, और नीतीश कुमार के राज में जो कानून का राज है उसका सम्मान किया। पर आपने ऐसे कैंडिडेट को क्यों टिकट दी जो मर्डर के केस इतने हैं उनके खिलाफ? छोड़िए ना, आप किसको किसको बताइएगा? रीतलाल को नहीं दिख रहा है आपको? आपका माइंडसेट कुछ दूसरा है, आपके नैरेटिव दूसरे हैं, तो आप अपने नैरेटिव को मेरे मुंह पर मत डालिए। रीतलाल आपको बता रहे हैं ना, जाके पूछिए ना, रीतलाल यादव क्या है? स्वतंत्रता सेनानी है जो मारा गया। जी नहीं, दुलार यादव जो मारा गया। जी नहीं, पहले आप ये बताइए ना, जिसको तेजस्वी यादव जी ने दानापुर से टिकट दिया वो स्वतंत्रता सेनानी है? आपकी नजर में हो सकता है, इसलिए कि मुझको पता है आपका नैरेटिव अलग है। बहुत बहुत धन्यवाद। And now shifting focus, the three accused in Tamil Nadu student gang rape horror have been nabbed in a late night encounter near Thediyalur temple at Coimbatore. The three men who raped a college student were nabbed by the cops. The cops shot the rapists in the leg, injuring them. The accused allegedly attacked head constable with a sickle, prompting police to open fire at them. All three accused and the injured constable have been hospitalized. The college student was dragged from her car near the Coimbatore airport area and gang raped by three men. Her friend's car was also vandalized by the accused. My colleague Pramod Madhav is now joining us with more details on this. Pramod, tell us more about how did the cops nab the three accused and also give us more details on the encounter. So, Neeraj, this is a heinous crime that has occurred in the state of Tamil Nadu, and the entire state is completely shocked as to what had happened, because this particular student was talking to her friend inside a car when these three men had attacked her, and we also have evidence of the car's windshield being broken, and she was abducted from the spot, which is behind the Coimbatore airport, and she was taken to a secluded area where she was allegedly gang raped, and she was left over there. Her friend alerted the cops, and they had recovered her in the morning around 4 a.m. and she was taken to the hospital. Since then, 7 special teams were constituted, and the police had to take some time to actually talk to the victim to get more details about the accused as well. And finally, they discovered their identity and they surrounded them in a place which is at Iriglur. And this is where the cops claim that they had sickles, and these three men identified as Guna, Kalishwaran and Karpsami, they all apparently attacked the police, and one head constable sustained an injury to his left arm, which led to police open firing. This is what the police say, and all three were shot and captured, and all three were shot in their legs, and now they are in the treatment at the district government hospital as we speak, post which their legal proceedings will be initiated. All right, Pramod, thank you for getting us those details. We'll keep coming back to you for more updates on the story.
And now shifting focus, big breakthrough in Balaghat. A Naxalite carrying 14 lakh bounty has surrendered. 22-year-old Sunita gave herself up at the Choria camp in Balaghat on November 1st. She was armed with an INSAS rifle and served as a security guard for top Maoist leader Ramdev. Her surrender is the first under Madhya Pradesh's 2023 surrender and rehabilitation policy. It marks another blow to Naxal operations as police efforts intensify ahead of Mission 2026. I'll leave you with these visuals. Thanks for watching. थोड़ा जोर रखो। आपको कोई तकलीफ तो नहीं हुई, कोई समस्या तो नहीं हुई? नहीं? चलिए, थैंक यू। क्या करना चाहिए बेटा?